tabong jok tabri takhok buko posong masono kha khamlaijak apha Kaitor nono asagoi nono kathorma lagoi song phailelaijak Kaitor tini borok boni serni ongoi wan songma kaham tongnai bethia tongnai tini nini jole maba tongnai o nini jole mabai tini o haphono nung sukhrubui nung phunungmani phunukha kaham Kaitor haiya khai tini Kaitor tini borok boni serni no Kaitor hnai bo koroi ongnai thik Kaitor obo je ongmani Kaitor nung tini biman rogot toi tarik laidaro nung tisai rogo tai Kaitor I takhok kaisana nung nini o sajjo koroi Kaitor tini nung o tisai ro mago chung phayo Kaitor tini patal ni mandai na nung tisai ro Kaitor nung ekmatro Kaitor nin thani se bora sasung tini Kaitor nung sudak tongo elem baga sudak tongo kamajak mandai no norong naidi angru nai ni sak to sin takhok ya ta kamajak bono nung rujadi nin thani ang Surio papini khorang no nung khanaro khogo papini khorang bai salai bis gang bai khang khase bai nin thani ang sakhogo Kaitor tai Kaitor aro Surio nin thani mol brum brum nini mong lob dakthö mol brum brum nini mong kusu kathö Kaitor tai Kaitor ang papi ojoikko nin thani Surio ijorago tai Kaitor gi soita 91 তারিখ sak tongo Kaitor tamani himba Kaitor tini bipor klai tongo bipor utar khane songkon rokha khane ni tongo Kaitor tai ang ha papi nin thai sukya basa Surima tai hambai roma klon jaka saman tonghaibo o takhok kaisa nang ti sairo laina poito khai Surima hambai roma klon saman tonghai Jisu Krishna mung thai Krishna amen